Molweni bantu bahle balapha eMzantsi Afrika. Bebakhona ke abantu bambalwa besithi mhlawumbi mandenze ividiyo ngezinto ezidibane nocwecwe nale nto eyenzekileyo. Kodwa ke namhlanje ndifuna ukuthetha ngocwecwe. Namhlanje ndifuna ukuthetha ngala madoda alapha eMzantsi Afrika, ngala makhwenkwe, aba bafana baphila apha eMzantsi Afrika. Ingxaki iqala apho. Nditsho kuba ndiva kwaye ndifunda ezi ndlela sithetha ngabo abantu abangoomama, abantu abangoosisi, abantu sibaziyo apho kula makhasi onxibelelwano nangoku ndijikelezayo apha eMzantsi. Heyi, imbi le nto. Nina ningamadoda ngamanye amaxesha nithetha ngomntu ongumama, nithetha ngebhinqa ingathi uba yinyama. Ningabantu abanjani? Ngunina womntu, yintombi yomntu, ngumntu ekupheleni kwemini. Ucifana uba ngubani na wena uthetha ngomntu ngolu hlobo? Kunyanzeleka uba siyitshintshe le ndlela esithetha ngayo. Namhlanje xa sibajongela ngolu hlobo abantu, izenzo zethu ziyalandela. Izenzo zethu ziyababulala abantu. Bendicela ke nani mabhinqa, musa ukuyivuma le nto. Nani musa ukuthetha ngabanye abantu ngolu hlobo.